Tide na di 4th de ɔf Sɛptɛmba 2023. Happy Labour Day to wi ɔl we de North America. Op se yu wikɛnd, yu bin gɛt am nays. Bɔt mi, a want fɔ bɛt se wi Salon pipul dɛn, dis pas wikɛnd, ɔl usay wi gɛda, as lɔng as i dɔn bi tri, tu, tri, fo, fayv Salon pipul dɛn, dɛn mɔs tɔk bɔt Salon pɔlitiks. Wɛl, it is what it is. Dɛn di uman dɛn, wetin dɛn kin de du? Ɛgzaktli. Bɔt tide, na kɔnvaseshɔn we wi bin stat Satide. A si a lot of pipul dɛn de se, "Triple A, a nɔ gri wit yu. A nɔ gri wit yu bikɔs i luk lɛk se yu de condone lɛ pipul dɛn go wok let bikɔs ɔf wetin a se." Wɛl, yu misɔndastand mi. A go ripit bak wetin a se. A no se sɔm pipul de se, "Triple A lɛf una." Nɔ. As an employer, wetin di chif minista du kɔrɛkt. Bɔt egen, di we aw di sistɛm de na Salon, na in na di prɔblɛm. Starting with the transport system. You cannot expect sɔmbɔdi fɔ go wok ɔn tɛm we i bi se wi transpɔt sistɛm nɔ gɛt prɔpa rɛgyuleshɔn. I nɔ kɔrɛkt. Do I expect them to go on time? Yes. Bɔt dat nɔ min to se a fɔ tɔn blind eye on the challenges we i de tek fɔ mek dɛn go ɔn tɛm. Can the government do something to help alleviate dɛn challenges dɛn de? Yes, and that's where I'm coming from. A nɔ de se pɔsin nɔ fɔ go wok ɔn tɛm. Do we have the transit style and system fɔ mek sɔmbɔdi de na in os se, wɛl, if a lɛf 5 o'clock, na ya a de kam tinap na dis bɔs stɔp, ɛn frɔm dis bɔs stɔp, we a tek di 5:05 poda poda, 5:05 bɔs, bay 5:30, a de na ya. Do we have that? No. Bikɔs a si most of the diasporans, dɛn se, "E, yu no ɔmɔs oklɔk a de wek na ya?" Bɔt yu no ɔmɔs oklɔk yu fɔ wek, ɛn yu no ɔmɔs oklɔk bɔs yu fɔ kech. Yu no ɔmɔs oklɔk bɔs yu fɔ kech na Salon? Nɔ, na bay gɔni pawa di poda poda de kam pas. That's what I'm talking about. Dɛn nid fɔ de na jɔb, yɛs. Dɛn nid fɔ de ɔn tɛm, yɛs. Bɔt wetin na di sistɛm we wi dɔn kriet fɔ ɛp fɔ mek dɛn de na jɔb ɔn tɛm, rather than telling them fɔ wek 4 oklɔk na mɔnin? Come on. Lɛ wi nɔ tɔn a blind eye to the challenges that are there. A nɔ de gi yu se di challenges na fɔ mek se yɛs, na tru. A nɔ de gi yu di challenges we wi de kɔl se, wɛl, na tru se dɛn de go wok let. Jerome de aks se, wɛl, udat de kɔl se dɛn de kam let? From when Adam was a boy. From when Adam was a boy, udat de kɔl na Salon se dɛn de kam let? Nɔba, wi nɔ gɛt am. It is not in the culture of Sierra Leonean. Should we tray fɔ put am naw na di sistɛm? Yɛs. Yɛs, wi fɔ tray fɔ put am naw. Wi fɔ mek lɛ dɛn ɔndastand. Way mek dɛn de blɔk trafik? Way mek pipul dɛn we de in ɔtɔriti de brok trafik? We dɛn mit trafik, way dɛn de brok trafik? Nɔto bikɔs dɛn nɔ wan sho ɔp let? Bɔt di kɔmɔn ɛmplɔyi, i ebul brok trafik? Ɛn? I ebul? Mɛ, yu si dis wan, lɛ wi lɛf am so nɔmɔ. Bɔt mi, a go ɔlwez advoket se di gɔvmɛnt nid fɔ stɛp ɔp. Dɛn 200 bɔs o, 300 bɔs o, bɔs kɔridɔ o, yu gɛt usay, HOV len o. I mean, come on, come on. That's what I'm talking about. Bɔt wi nɔ jɔs go kam se, yɛs, dɛn fɔ go on time, period. You don't want to know how they're getting there. Amɛrika, dɛn ɛkspɛkt yu fɔ gɛt in tɛm because there's a transit system we de rɔn effectively. Do we expect them to get on time? Yes, they should, bikɔs na dɛn se dɛn want di jɔb. But come on. Lɛ wi lɛf da wan de, sa. Di wan dɛn, na mek a tɛl yu se genuinely, di wan dɛn we de let. Wetin mek yu fil se dɛn kam wit PIN code? PIN code was introduced because of wetin dɛn kɔl ghost workers. Na in mek dɛn kam wit PIN code. Bikɔs kɔrɔpshɔn de ɛvriwia. Ɛvriwia kɔrɔpshɔn de. Sɔm man de ovasi. Sɔm man de na ya ovasi trade. We PIN code nɔ bin de, i bin stil de kɔlɛkt in kpɛkpɛkpɛ na Salon. We i nɔ de Salon igen o, i bin stil de kɔlɛkt mɔni de. I bin stil. Na in mek dɛn introdyus wetin dɛn kɔl PIN code. Dɛn se fɔ wetin, fɔ kɔt dɔŋ wit di ghost workers. Yu nɔ bin sabi wetin dɛn kɔl ghost worker? Ghost worker min se pipul dɛn de kɔlɛkt salari, dɛn nɔ de kam wok. So ivin we dɛn dɔn mek dis PIN code system, there are still people that collect salary at the end of the month without going to work. I stil de apin. Bikɔs it's a clique insay di ministri dɛn. Ɛn wi go kam go tru di data we di chif minista se in fɛn ɔt. Da wan de na kɔrɔpshɔn. Na kɔrɔpshɔn. Bɔku man nɔ de go wok, bɔt dɛn de kɔlɛkt mɔni stil. Bikɔs na sindiket. Ɔlman de gɛt in yon kɔt. Na sindiket. Yɛs, di chif minista dɔn du in fayndins ɛn wetin sɛf. Mebi dɛn ɛkspɛkt am bak naw se afta dɛn query lɛta ya, which is fine. Wɛl, if i nɔ gɛt tɛm fɔ mit wit dɛn wan dɛn we de let, mek di minista we de in chaj ɔ di permanent secretary or somebody in charge, if na di HR, mek dɛn kɔl dɛn pipul ya, aks dɛn se, way una de let? Nɔto fɔ jɔs dish out di lɛta and that's it. Lɛ dɛn no naw se, wɛl, dis nɔto game as usual o, lɛk trade. Wi ɔl si Mista Victor in klip we de go viral. Bikɔs wetin du? Dɛn yus to fɔ kɔba one another. Di Ministry of Employment, dɛnsɛf se dɛn wan kam du di sem tin. Ɔldo dɛn gɛt dɛn yon we we dɛn wan yuz am fɔ go na dɛn ministry, department and agencies fɔ go chɛk di wokman dɛn. Bɔt bifo dat, lɛ wi chɛk wetin di chif minista fɛn ɔt. Yɛ? Wɛl, lɛ wi chɛk da wan de. Ture Kute se, i se na di diaspora, most pipul dɛn gɛt dɛn prayvet ka ɛn dɛn de ɔganayz carpool so dat dɛn go ebul yuz di HOV lane. Exactly. Sɔm man nɔ kin maynd o, lɛ dɛn gi am da tikɛt na di HOV lane. Bɔt in wan. So wan gay, dis na we a bin de Dallas. Wan gay dɔn drɛs Judas. I put am na di pasenja sit jɔs fɔ yuz di HOV. Yɛs. I drɛs Judas, in klos, i stɔf klos insay di trɔsis, i stɔf insay di shɔt, i put am na in pasenja sit. Bɔt unfortunately fɔ am da de de, wɛl, polis bin de we de man di HOV lane. Na in dɛn fɛn ɔt se da sɛkɔn, bikɔs na di kamɛra nɔmɔ, wɛl, i go si lɛk se na pɔsin sidɔm. Na in dɛn fɛn ɔt se nɔ, dis wan na sɔm headless mɔtalman, na in na in pasenja sit. We dɛn luk naw, na dan de dɛn fɛn ɔt se na klos na in di man drɛs put na pasenja sit, jɔs so dat i ebul fɔ yuz di HOV lane. Rayt. I bin gɛt tikɛt fɔ dat. Ɛn i bin mek di nyuz. Oke. Ɛn dɛn kin wan yuz di HOV lane, so dɛn de fɛn ɔl kayn we. Oke. Lɛ wi chɛk naw wetin di chif minista se. Ɔnda di chif minister's diary, i se wetin wi kin du wit 1.3 million productive man hours over 10 years. Las wik, a go na sɔm gɔvmɛnt ɔfis dɛn, big ɔfis dɛn, we a nɔ ivin tɛl dɛnsɛf se a de go de. A go bɔs pan dɛn. A aks fɔ ɔlman we bin sɔpoz fɔ de na wok, we nɔ bin tek ɛkskyuz. A aks fɔ ɔlman we bin sɔpoz fɔ de na wok, we nɔ bin tek ɛkskyuz. So di wan we bin tek ɛkskyuz se, "Mi tide a nɔ de kam wok o, ɔ tide a de kam let o," i nɔ gɛt prɔblɛm wit dɛn wan dɛn de. Na di wan dɛn we nɔ tek ɛkskyuz, na dɛn i de tɔk bɔt. Ɛn a bin se mek dɛn gɛt a query letter, bikɔs na so di lɔ se fɔ du. Ɔlrayt. We mi a de kam bigin gi query letter. I se na so di lɔ se fɔ du. I se nɔto de i lɛf am nɔmɔ. I mek shɔ se di query letters dɛn, dɛn dɔn gi ova 150 pipul dɛn we dɛn dɔn gi di query letter dɛn. I se, "Bɔt wet fɔ sa, wet smɔl. Tink nɔmɔ, 150 man hours, wetin dɛn go diliva if tru tru dɛn bin de na wok?" Yeah. Chief Minister, dis yu analysis, i fayn. Ivin sɔm ɔf dɛn wan dɛn de we yu mit na di wok, sa, yu bin mit dɛn de wok? Bikɔs di Salone sabi. Nɔto se bikɔs pɔsin sidɔm insay di ɔfis na di gɔvmɛnt wok i de du. Bɔt i de fokɔs pan di wan dɛn we nɔ kam. Di wan dɛn we nɔ kam. 150. I se, bɔt wet, by estimate, mebi sɔmbɔdi fɔ du di analysis. I se wi go probably lose 500 man hours. Well, in the public sector nationally per day, frɔm pipul dɛn we jɔs nɔ de kam ɔp, we nɔ de kam wok. A tɛl yu jɔs naw about ghost workers. Ghost workers. The PIN code was introduced because of wetin? Eh? Ghost workers. Bɔku man we de na ɔfis, we yu mit de, nɔ min to se na di jɔb i de du. A nɔ wan lɛ di chif minista put in ɛnaji pan di wan dɛn we i nɔ mit. Di wan dɛn sɛf sɛf we i mit, bra. I gɛt fɔ du anɔda tour o. Di wan dɛn we i mit. Service delivery is poor. Yɛs. Mi na so a se. Service delivery is poor. Very poor. So lɛ i nɔ jɔs fokɔs nɔmɔ se na di wan dɛn we nɔ kam, lɛk di wan dɛn we bin de de da tɛm we in kam, dat min to se na di wok dɛn de du. 500 pipul dɛn, wɛl, if na dɛn nɔ kam wok, wi go lɔs 500 man hours na di public sector nationally per day frɔm pipul dɛn we nɔ jɔs de kam wok, ɔ di wan dɛn we de kam let, ɔ di wan dɛn we de lɛf ali. Chif Minista, nɔ go de. Nɔ go pan di wan dɛn we de lɛf ali. Man de de na ɔnda di klɔk, nɔto lɔnch tɛm. I de kɔmɔt fɔs, i go rɔn in pasɔnal biznɛs. Da wan de i kɔmɔn. I kɔmɔn te i lɛf lɛf. I de go rɔn in pasɔnal biznɛs. Na in pikin skul biznɛs. Eh? If na in man i sɔspɛkt se in man gɛt a hangout spot, i de lɛf in wok fɔs, i go de. If na di man de sɔspɛkt in uman, se we i kin dɔn kuk dɔn, i gɛt wan neba we i kin kuk kɛr go fɔ, i de lɛf di wok fɔs, i go de. If na in sayd chik, i fil to se na in sayd chik na wetin, i de lɛf di wok fɔs, i go rɔn ata yanda. Bra. Ɔl di jɔb dɛn. Yɛ? Gɔvmɛnt jɔb dɛn na Salon. Dɛn ɔl. Bra, dis tori we a de tɔk so, dɛn sabi. Dɛn sabi. Yu go nɔmɔ aks fɔ pɔsin. To dɛn se to, bra, yu no se da bebi de strɛs am. I dɔn go luk fɔ am. Mi, a no se na in i go luk fɔ. Bay si, go, a de kam jist naw ya. Bayk, bayk, bayk. I dɔn go. Yɛs. Wi sabi aw di gem de wok. Ɛn stil dɛn de ɔnda di klɔk. Sɔm man de lɛf fɔs, i go makit, i go bay bay, kam bak. Ɔ sɔntɛm dɛn sɛn pɔsin to am, di pɔsin kam, dɛn, ɔmɔs dɛn famili mɛmba dɛn dɔn go fɛn yu na jɔb na ya? Ɔmɔs dɛn we famili mɛmba go fɛn yu? Dɛn se, "O, naw a de pas nɔmɔ, na a se lɛ a kam fɛn yu." Tɛl mi ba, ustɛm? Wɛl, na Salon yu de si am. We di fambul no se if a go na os, a nɔ mit am, na in ɔfis a de go fɔ am. Ɔnda di klɔk o, nɔto imajɛnsi o. Yɛs, na ɔfis i de go. Yu dɔn go Yhim Building, di landin eria dɛn ɔl, ich flo, di landin eria dɛn, yu dɔn si pipul dɛn de? Dɛn de sidɔm, na so di ples de nɔ. O dia, we know how it works. Na so i fɔ bi nɔ? Bɔt a de mek lɛ di chif minista no. A de mek lɛ di chif minista no. Sɔm wan dɛn se lɔnch tɛm, we yu si dɛn kɔt am kpɔp, di ba we nɔ kin de fa frɔm di ɔfis, na de dɛn de go ɛng. We i dɔn naw, i nɔ de ebul ad di wan dɛn wan togɛda o. Fɔ kam sɛf bak na wɛn layn dat. Chif Minista, na so i de apin. A nɔ no if i stil de apin so, bikɔs fɔs tɛm, most ɔf di wan dɛn we de wok na UU bildin, UU bildin kantin ɛn China Os, lɛf am gi dɛn lɔnch tɛm. Yɛs. Oke. So famili visit, lɔnch tɛm go chil na ba, ɔl ɔnda di klɔk. So we yu dɔn dɔn dis ali mɔnin yon, duya kam, 2 oklɔk yon. 2 oklɔk. 2 oklɔk, most man dɛn, dɛn nɔ de na di jɔb igen. Kam nɔmɔ 2 oklɔk. Ɔrayt. So i de tɔk bɔt di wan dɛn we nɔ de sho ɔp, di wan dɛn we de sho ɔp let, ɔ di wan dɛn we de lɛf ali. I se ɔn dis wan we i de kalkyulet so, i nɔ inklud dɛn di wan dɛn we de sho ɔp ɛn nɔ de wok. We dɛn de kam, dɛn nɔ wok. I se bɔt 140 man hours for 260 work days per year. We i chɛk am, na 1.3 milyɔn ova 10 years. Naw imajin wetin, if dɛn put in da kayn wok de, wetin i go translet to fɔ sɔlv sɔm ɔf di prɔblɛm na wi sosayti. I se fɔ mek tins gɛt bɛtɛ, wi gɛt fɔ chenj. That is true. Na mek ɔlwez yu de si usay wi de ple na ya fɔ chenj atityud. Lɛ wi chɛk wetin di minista fɛn ɔt pan in waka waka. Nɔmba 1, the Ministry of Lands, Housing and Country Planning. Land, Housing and Country Planning. No wɔnda we di kɔntri nɔ plan. Dɛn dɔn gɛt 14 queries lɛta we dɛn dɔn ishu. 14, 1 4. Ministry of Local Government. Oke. Dɛn na tri nɔmɔ. Tri. Ministry of Fisheries and Marine Resources. Sɛvin query letters. Dat na di wan dɛn we dɛn nɔ bin mit da de. Sɛvin. Na di wan dɛn we bin unlucky. Ministry of Health. Ɔl dis na UU bildin dɛn de. Nayn. Nayn wokman dɛn we gɛt query letters. Mr. Minister, I mean the Chief Minister. Mr. Chief Minister. Mr. Chief, ɔmɔs tɛm a kɔl yu? Di nɔmba ya. Dɛn se dɛn dɔn ishu di query lɛta. A wan mek yu kɔl mitin fɔ lɛ yu mit wit dɛn pipul ya. Lɛ yu si tru tru if sɔm ghost workers dɛn nɔ de pan dɛn waya. A no se rayt naw yu de fil prawd se, a, dɛn dɔn ishu query lɛta. Chɛk if ghost worker nɔ de ya. It's a system. It's a clique. Eh? It's a clique. A no se rayt naw yu de fil se a dɔn gɛt di figures ɔl di waya. Wi nɔ mit dɛn, dɛn dɔn gi dɛn. Bikɔs sɔm man nɔ de insay di kɔntri sɛf. If sɔm man de, i nɔ de nia UU bildin sɛf. Chɛk nɔmɔ. Yu go biliv wetin a tɛl yu so. Bɔt lɛ wi de go. Ministry of Transport and Aviation, fayv. Dɛn bin de na di kɔridɔ. Dɛn luk fɔ di bɔs kɔridɔ usay dɛn se fɔ lɛ dɛn put. Ministry of Mines and Mineral Resources. Tri. So wi dɔn gɛt tu tri, local government and Ministry of Mines and Mineral Resources. Na dɛn de lo fɔs, bɔt lɛ wi de go. E Papa Gɔd. Why am I not surprised? Ministry of Agriculture and Food Security. Man, these guys, they need a drum roll. A se dɛn nid a drum roll. 111. Hey, Papa God. Ministry of Agriculture and Food Security. 111 query letters na in dɛn dɔn issue. Wetin na bin di excuse? Jerome, thank you for the drum roll. Were they out there for the Feed Salone project? Ɛ? Agriculture, dɛn se dɛn nɔ fɔ de na ɔfis. So dɛn bin de out there. Di nyu minista se, wɛl, bikɔs ɔf di ren sizin. Ɛ? Bikɔs ɔf di ren sizin, na in mek dɛn bin sɔpoz fɔ de out there. If yu mɛmba, wi bin dɔn dil wit dat de na ya. Na in mek dɛn de out, na in mek dɛn de na di ɔfis, bɔt dɛn bin sɔpoz fɔ de out there. 111. Udɛn dɛn bin de na ɔfis naw? Ɛ? Oh, wet. If yu go out without di ɔfis nɔ no, yu de stil gɛt a query letter. Bikɔs mi, a sabi o. A sabi wetin apin na ya. Man dɛn sabi aw fɔ go drɛg. We dɛn de go in the name of the ministry, there was an information we as a fama wi bin nid. Wi go Yuyui Building, na di Ministry of Agriculture and Food Security. Jɔs infɔmeshɔn we wi nid. Wi go de pas fo tɛm fɔ lɛ wi gɛt di infɔmeshɔn. Yɛs. Wi go de de wan. Dɛn se, o, di pɔsin we una nid fɔ si, i de awt na di fil. Una kam tumara. Wi go de di nɛks de. Ɛksplen bak. Wɛl, akchuali, wi mit di pɔsin naw. I se nɔto in wi nid fɔ si. Na di ɔda pɔsin. Bɔt di ɔda pɔsin bak nɔ bin de. Una kam bak tumara. Wi go de bak tumara. Dɛn di pɔsin we wi mit, i se, o, yɛs, akchuali na mi, bɔt da pat de usay una de, na dis ɔda man, na in go no mɔ. Bɔt i nɔ de naw. Una kam bak tumara. The Ministry of Agriculture, Yuyui Building. We keep going back and forth. Just for an information we di las pɔsin naw we dɛn se wi fɔ mit naw kam tɛl wi se, o, wɛl, akchuali, nɔto ya una sɔpoz fɔ gɛt wetin una fil to se na so. Una gɛt fɔ go so so ɛn so say. Frɔm de wan, dɛn nɔ fɔ dɔn tɛl wi se, wɛl, nɔto ya una fɔ du am, na yanda. Bɔt 4 dez, 4 dez. A wan lɛ yu no sɔntin, ya. Ɛnitin we dɛn de tɔk, as long as I'm involved in that field, trust me, I'm gonna find out. Yɛ. If dɛn se, o, so so ɛn so de we na bɛnifit fɔ famas ɔ bla bla bla, ɛn de so so. Na di transpɔt nɔmɔ, bɔt mi a de pe. Se go yanda ba, na so a yɛri. Go yanda ba. Well, let's do this this way. Na so dɛn se. Ɛn a go attest to yu se most ɔf di tin dɛn we dɛn de tɔk on agrikɔlchɔ nɔto tru. Nɔto tru. Nɔto mi o. Mi a de gi di transpɔt. Mi a de pe di mɔni. A gɛt di wokas. Na dɛn de go ɔp ɛn dɔŋ. Na dɛn de go ɔp ɛn dɔŋ. We dɛn rich de, dɛn de kɔl mi. So dis ministri fɔ 111 pipul, a dɔn ɔlrɛdi tɛl yu. Fɔ gɛt an infɔmeshɔn we at the end of the day dɛn tɛl wi se nɔto de, i tek wi 4 dez. 4 dez. Ɛn misɛf fɔs, a gɛt tranga yes. A no se sɔm ɔf di wokas dɛn go se, dis bra, i biliv dɛn pipul ya o. Na bikɔs a want we a de tɔk, a de tɔk frɔm an informed side. Frɔm an informed side. Yɛ? Wi ɔlwez, if dɛn tɔk naw, oke, naw, dɛn de tɔk bɔt fertilizers. Oke. A go lɛ yu no wetin apin na da say de. Ministri dɔn pul awt a press release, a dɔn si am. So usay dɔn bigin waka fɔ am? If i apin, a de kam bak na ya, a kam tɛl una se, yes, indeed, di fertilizers, di sistɛm we di ministri se na so dɛn de issue am, wɛl, wisɛf wi go, wi gɛt. If wi nɔ gɛt, na bak a de kam, a kam tɔk am se, wɛl, wi tray o, wi nɔ gɛt. So na mek a de tɛl yu se tin dɛn we dɛn de tɔk, wi ɔlwez de tray di sistɛm. So fɔ 100 ɛn wetin, 11 agricultural workers fɔ absent, man, that's huge. Like I said, a se rayt naw, there is another scheme we di gɔvmɛnt de tɔk bɔt fertilizers. Wisɛf de na di queue, wi de na di layn. Fɔ si, maybe we're gonna be lucky, wi gɛt. Maybe we'll be unlucky fɔ gɛt. Whatever be the case, if wi gɛt, a de kam bak na ya kam tɔk am se, wɛl, wi dɔn gɛt. But to date, to ɛvritin we wi dɔn du na di fam, nothing is from the government of Sierra Leone. Nothing. Not that I'm not trying. Like I said, mi, a nɔ want lon. If na grant a want, if na matching grant a want, bɔt a nɔ want lon. Bɔt if dɛn se dɛn de gi fertilizers, then why not? So naw di gɔvmɛnt gɛt a scheme we dɛn se dɛn de gi fertilizers. Wɛl, wisɛf de na di queue. If i ɛva apin, kudos. A go kam bak ɛn tɔk se, o, wɛl, wisɛf, wi dɔn gɛt to wan bag, tu bag, tri bag. Bɔt fɔ naw, na bay wi de bay. Yɛ, na bay wi de bay fertilizers. So dɛn wan dɛn, fɔ 111 agricultural workers nɔ fɔ de, I bet you da nɔmba de huge. Da nɔmba de bɔku. They were out there, but without informing the ministry. If na Mami Koka naw o, if na Pa Koka naw o, if na Kot Jab naw o, but something, and it's deep. And it's deep. Ɛn a nɔ go tɛl yu it, ɔmɔs dez wi dɔn waka fɔ di fertilizers. A nɔ go tɛl yu. Lɛ wi de go nɔmɔ fɔs. Ɛ guys, da bra de, na in kin go tɔk na redio. Wet. Nɔto fatalayiza nɔmɔ i want. Nɔto so? I se nɔto fatalayiza nɔmɔ. Amen. Na we dɛn se Jɛki go sidɔm na yanda, i de tɔk. Wi go gi am fatalayiza bɔku. It's up to una. A nɔ go tɔk mɔ. Una gi mi, fayn. Una stil nɔ gi mi, wi muv. Na Lɔd kam sho una wetin wi avɛst. Una wan si. Una aks di wan dɛn we si nɔmɔ. Na tɛst dan de o. Una aks di wan dɛn we si wetin wi avɛst. Oke. Saleh Ture se, i se di gɔvmɛnt go prifa fɔ sɛl gi una di prayvet fama dɛn dan gi di lokal fama we rili nid am. So wetin na di difrɛns frɔm prayvet fama ɛn lokal fama? Saleh. Bikɔs dis kayn katigɔri we yu kam wit so. First of all, mi na lokal fama. Mi nɔto prayvet fama. Oke. Wetin na di difrɛns? It's the local. Saleh se bikɔs una gɛt mɔni, we yu dɔn si. Aw wi go fid Salon naw? Aw wi go fid? Ɔrayt. 111. Dis i nid investigation. Seriously, i nid investigation. Ministry of Public Administration and Political Affairs. Dɛn de mit ɔlman. Wetin dat? Na ɔmɔs pipul de wok de? Ministry of Information and Civic Education. Dɛn na wan pɔsin dɛn nɔ mit. Udat na da pɔsin de? Ɔrayt. Ministry of Trade and Industry na siks. Ministry of Communication and Technology and Innovation na wan. So information and communication, dɛn na wan wan pipul dɛn, ɔrayt. Audit Service. Hey, dɛn mit ɔlman. Audit Service fɔ dɛn nɔ de ple. Ɔlman na in dɛn mit. Dɛn nɔ issue no query letters. But seriously though, for 111 people fɔ risiv query letters, I think it need an investigation from the Ministry of Agriculture. Yeah? Dɛn nid am. Di chief minista nɔ fɔ jɔs issue query letter to 111 people without asking dɛn pipul dɛn de. Agriculture, way 100 ɛn ɔmɔs pipul dɛnsɛf de na ɔfis? Way 111 pipul? Mɔs no ɔmɔs pipul dɛn mit. Way dis nɔmba sɛf fɔ de na ɔfis? Terry Bayo se Audit Service na infɔmeshɔn dɛn gɛt. Se di bra de kam. We di Public Administration bak, dɛnsɛf bin gɛt Political Affairs, dɛnsɛf bin gɛt di Makoni. Se i de kam. No, but seriously though, way mek wi fɔ gɛt ova 100 pipul dɛn de wok na agriculture, na di ɔfis? Bra, dɛn nid fɔ luk into dis. Dɛn rili nid fɔ di ɔfis spes sɛf. Da flo de, ɔmɔs pipul dɛn de accommodate? Ɔmɔs pipul dɛn? Oke. Wɛl, wi dɔn yɛri. Dɛn dɔn gɛt query letter. Hopefully, dis go bring a little bit of change. Hopefully. Chief Minister tɛl Bayo se if i go Frayde bay 2 p.m., a tɛl yu jisnɔ naw se lɛ i go bay 2 p.m. A lɛk nɔto Frayde sɛf. A lɛk nɔto Frayde, lɛ i go bay 2 p.m. Bikɔs Frayde yon fɔs, na in i wɔs. Na in i wɔs. Ɛ? Bɔt ɔmɔs ghost workers de pan da 111 de we dɛn se dɛn gi query lɛta? Ghost worker dɛn stil ɛgzist o. Sɔm man de upline, sɔm man de na diaspora, dɛn stil de kɔlɛkt mɔni na yu bildin. Chief Minister, nɔ jɔs tek dɛn nɔmba ya o. Bɔt chɛk da 111 de. Bɔt mi, a dawt. A, a shek. A nɔ se i nɔ pɔsibul o, bɔt a shek. Yɛs. So ɔmɔs pipul, if it's na wan, tu, tri, yu aks way dis 111? Sɔntin dɛn de we yu yɛri de krach yu, dɛn dis na wan. Di Salon wi sabi? Nɔ chɛk am nɔmɔ. Bɔt ghost workers dɛn de ɔnda. But it is what it is. Na di Chief Minister in data, da wan de we i fɛn ɔt, i tabulate am fɔ wi, na tabulation process, ɛn i mek am transparently, lɛ wi si. Valerie se dɛn fɔ kɔl dɛn ɔl, lɛ dɛn ripɔt wit dɛn lɛta dɛn. If ɛnibɔdi nɔ kam wit in lɛta, wɛl, redundancy immediately. Chief Minister, opin yu yay. Nɔ jɔs ol dis nɔmba de rɔn wit am. A biliv se yusɛf fɔ aks kwɛstyɔn, nɔ? Se wetin, 111? Una gɛt ɔfis spes fɔ dɛn ɔl? Ɔ na pipul dɔn klia ɔt na di fil, bɔt dɛn fɔ kam ripɔt fɔs bifo dɛn go. Wɛl, so dɛn nɔ bin kam ripɔt, dɛn bin jɔs go nɔmɔ bikɔs dɛn yus to. Anyway, lɛ wi go naw to wetin di Ministry of Employment, Labour and Social Security want mi ɛn yu fɔ no. The Ministry of Employment, Labour and Social Security go embark on a nationwide integrated labour inspection. Hey, Papa God. Na ɔda ɛkspɛns so. Wetin dɛn plan fɔ du? Dɛn go du a nationwide integrated labour inspection on all, yɛri di wɔd o, all establishment, industries and workplaces from Wednesday the 6th to Friday the 15th of September 2023. Fɔ mek dɛn ascertain the compliance with labour laws with specific reference to one. Yeah, Papa God. Gender inequality in workplaces. Dɛn de go chɛk ɔmɔs uman ɛn man dɛn de na dɛn wokples dɛn. All establishments and industries ɛn wokples dɛn. Ɔl. ɔl. Ɛn? E, ɔl. Lɛ wi kɔntinyu. Nɔmba 1, dɛn de chɛk ɔmɔs man ɛn ɔmɔs uman yu gɛt na yu ples ɔf wok. Nɔmba 2, occupational safety and health. Occupational safety and health. Baba Gɔd. Di bathroom, di tɔylɛt, di restroom. Ɛn? Ha! Bikɔs if una se una de chɛk fɔ health, sɔm ɔf dɛn restroom dɛn na dɛn ɔfis dɛn, it's hazardous. Very nasty. Bɔt i fayn, lɛ una go chɛk. I fayn. Bikɔs wata na prɔblɛm. Ɛn? Oke. Dɛn se dɛn de go chɛk o fɔ sefti. Wetin dɛn de luk fɔ? Na fire exit? Nɔ, nɔ gɛt dat de na Salone. Aw yu go go luk fɔ fire exit? Fɔ gɛt fire extinguishers dɛn? Nɔ. Nɔ, wi nɔ de ɛkspɛkt faya fɔ kech. Fɔ de gɛt lɛk sefti drils dɛn? Nɔ. Wi nɔ miks pan dat de. Ɛn? Wi nɔ miks. Wetin egen? Uskayn sefti wi fɔ luk fɔ? Wɛl, di work environment, if i kɔs yu fɔ gɛt safety shoes, safety hats, safety gears, wɛl, wi nɔ miks pan dat de. Wetin? Anyway, wi go lɛk fɔ tag alɔng o, ministri. If una nɔ maynd, if una wan du am layv, dɛn lɛ wi no. Wi go lɛk fɔ tag alɔng. Lɛ wi si bɛtɛ aw una de go du dis chɛks ya. Ɔtɔp a band o, wi jɔs want fɔ lan. So, a gi yu wan, di gender equality, 2, occupational safety and the health. Dɛn gɛt insurance. Triple A, fɔgɛt dɛn de du physical. Forget it. 3, industrial relations. 4, wages and remuneration. That's if dɛn de pe dɛn di minimum wage. Ɔlrayt. Ɛn? Tɛl mi se Rockstar Stadium, rain boots na in dɛn de kɔl safety boots. Wɛl, di most important wan we mi fil to se na in dɛn wan go luk fɔ, work permit fɔ foreign workers, expatriate dɛn staf dɛn. Work permit, bikɔs dɛn bin dɔn pas dat de into lɔ. Ɔl dis ɔda 1, 2, 3, 4, a fil to se nɔmɔ na fɔ jɔs kɔva ɔp dis las wan, dat work permit. Usay fɔs wi de bigin? Wi de bigin fɔs na di toll plaza. Usay dɛn Chinese man dɛn bɔku? Yɛs. Na de wi de bigin fɔs. Dɛn frɔm de, usay? Lɛ a sho una. Lɔ go na ɛyapɔt. If na fɔ di wok pamit nɔmɔ. Yɛs. Wetin egen? Forget it. Mi, a dɔn tɛl una se faya ɛgzit dɔ, fɔgɛt. Evacuation plan, faya nɔ apin na Salon. Di maynin, lɛ wi go de. Di maynin, wi bin dɔn yɛri di las tɛm dat wi gɛt di rikɔdin to di ɛfɛkt we tɛl wi se we dɛn go fɔ go chɛk wan patikyula maynin kɔmpni bin de, imajin dɛn de lɔk domɔt pan di wan dɛn we de go chɛk fɔ wok pamit, dɛn de lɔk domɔt pan dɛn. Dɛn de tɛl dɛn se insay una nɔ kam ya. Yɛs. Oke. Bɔt tintin yu no se dis naw, na difrɛn tɔn tins de tek. Hopefully na fɔ di bɛta. Nɔto fɔ se bikɔs i dɔn de apin da kayn we de, i go kɔntinyu. Nɔ. Dɛn sistɛm ya na fɔ kɔrɛkt di mistek dɛn of the past. Ɛn mi, a de in fɔ am o. Nɔmɔ, a go pɔynt to dɛn. Na in mek we dɛn de tɔk bɔt da sefti, a nem fyu tins dɛn. Dɛn go se bikɔs wi, most jɔb dɛn na ya, wi de du faya dril. Ɛn wi tɛl una se, o, una yɛri di alam, oke, una jɔs, so dɛn go tɛst di alam sistɛm. Yɛ? Mi, a gɛt faya ɛkstinguisha na os. A gɛt dɛn big big gbodo wan dɛn we a bay. Dɛn ɛng. Ɛn dɛn de difrɛn say dɛn na di os. Ɛn di pɔsin we de na os, i sabi usay dɛn de, ɛn i sabi aw fɔ yuz am bikɔs a bin dɔn tich am. Faya ɛkstinguisha dɔn sev mi na di United States. A put fish na ovin. Yɛs, Afrika man ɛn fish. Tilapia. A se mek a bek am prɔpa wan. A yɛri, a yɛri o. Smok dɔn tek ova di ɛntaya apatmɛnt. Ɛn Gɔd mek di pɔsin we bin de na os da tɛm, i nɔ fred. Bay di tɛm dɛn kɔl mi, we a de rɔn de kam, di faya ɛkstinguisha de biɛn di domɔt. Frɔm da de de, na a si faya ɛkstinguisha in Sierra Leone. A no se Salon na motoka dɛn de fɛt. Dɛn de ol yu fɔ ɔl if yu nɔ gɛt am na yu motoka. Bɔt aks aw mɛni pipul dɛn sabi yuz am. Aks, i de o. I de na dɛn motoka de. Bay lɔ, yu fɔ gɛt am na yu motoka na Salon. Ɛn na so misɛf tɔn am bay lɔ. A gɛt am na mi os. Just in case. Just in case. Ɛn a ɔlwez de chɛk di prɛshɔ. I stil kɔrɛkt fɔs. Di ɔda tɛm na dɛn se lɛ mi go na usay, na Fire Force. I don't know what if the pressure bigin lo ɛn wetin sɛf. Usay a de kam, a nɔ ship dɛn kam na ya bak, se a kam rifil ɔ a gɛt fɔ ship ɔda wan go. I nɔ mek ɛni sɛns. Bɔt lɛk aw wi de tawa se wi fɔ gɛt am na motoka. Na so dɛn bɔy dɛn de ol am naw na strit o, chip chip wan. Bɔt yu nɔ no sɛf if na Chinese made, if i kɔrɛkt sɛf. God forbid, di de we yu nid am tru tru, yu wan yuz am, i nɔ wok. Ɛn yu bin dɔn bay am. Bikɔs wi sabi substandard tin dɛn na Salon. Wetin a de tɔk bɔt? Wi de tɔk bɔt dis occupational safety and health. Ɛn di tɔylɛt dɛn nɔ kɔrɛkt. I hazardous. Na di ɔfis de bikɔs ɔf wata prɔblɛm. Wetin na di evacuation plan? Wɛl, dɛn go se faya dɛn nɔ kip. Yu no se di faya dɛn we de kech na Salon naw, we dɛn dɔn kam mɔ lɛk, aw dɛn kɔl dis? NPA, EDSA. In na nɛt na in sabi kech we dɛn dɔn kɔmɔt de. So dɛn go se because we are not wetin used to dɛn kayn faya dɛn de, so nɔbɔdi nɔ de du faya dril. Mi, ɛvri tɛm a de Salon, a de kɔl, a se, "Kam. Yu mɛmba aw fɔ yuz dis, ɛn? Ɛksplen bak, ba. Okay, you still get it." Bikɔs a nɔ go se go opin am, lɛ wi pwɛl am fɔ yuz am we, wat if di de kam naw we wi rili nid am? Mi, a gɛt am. Ɛn nɔto smɔl wan a gɛt, a gɛt big big wan. A fil se na wok pamit dɛn wan chɛk fɔ mɔ. Bɔt lɛ wi kɔntinyu. This exercise is in line with the ministry's principal mandate, we na dɛn de formulate and implement employment and labour market policies we go promote occupational safety and health, industrial relationship, conduct wages and labour inspection, and promote gender equality na workplace. Na ɔlso fɔ fulfil di World Bank Development Policy dɛn operations we dɛn kɔl DPO 3. Oke. Fulfil di World Bank dɛn development policy. So yu nid fɔ tik da wan de. Wɛl, fambul dɛm, frɔm di 6th to di 15th, 1.5 wik, di ministri go de arawnd fɔ chɛk ɔmɔs uman dɛn de na di wokples, as to di man dɛm, gender equality, workplace safety, and the likes. Lɛ una se una nɔ bin no. Dis wan nɔto unannounced visit. Dis wan na announced visit. Yu de no se dɛn de kam. Udat dɛm? Wɛl, di Ministry of Employment, Labour and Social Services. Mi nɔ yet to se, i se ɔlso na fɔ gɛt di rayt fire extinguisher. Yes, that's true. All right. Welcome on board, friend. Wɛl, na di wɔd dis, so wetin yu gɛt? Yeah, no, thank God. Thanks a lot, Triple A, for coming. Dis wɔd we yu briŋ so, i dɔn de bikɔm a bit difficult fɔ di wokman dɛm, ɛn dɛn ivin dɛn we de takul am. Bikɔs ɔl wetin wi de si naw, wetin di ministries dɛm tu de du, di chif minista dɔn go du in yon little job survey, di wan dɛm we dɔn absent, we nɔ de. Bɔt yusɛf, yu query us method we i aplay fɔ lɛ i go verify ɛn fɔ lɛ i go ebul fɔ mek tins go wok fayn, especially da eria ɔf udat dɛn de, aw i go relate wit human resources, aw i go ebul gɛt infɔmeshɔn. But that all comes down to the lack of the human resource fɔ lɛ dɛn gi am capacity fɔ wok. Wi no se i gɛt difficulty. A tink se na arawnd da Cotton Tree eria dɛn ɔfis de. Dɛn bin gɛt prɔblɛm at one time. A nɔ no aw fa dɛn dɔn go wit dɛn documentation fɔ kip dɛn documents and records. Na bin pepa wok we bin dɔn de gi dɛm lot of difficulties. Sɔm dɛn dɔn lɔs am during the civil war, sɔm dɛn de de. Bɔt a nɔ no aw mɔch i dɔn ebul, bikɔs yu si di laptop ɛn ɔda tins dɛn we i bin gɛt, we fɔ ivin yuz, lɛ wi se, a cloud fɔ kip dɛm in that other format, bɔt i nɔ stil gɛt da wan de. Bɔt a nɔ no aw fa. A nɔ go wan se if dɛn dɔn divɛlɔp ɔ nɔ, bɔt a biliv se dɛn stil de fes challenges, bikɔs if dɛn nɔ de fes challenges, na dɛn go ebul fɔ pul tins fɔ gi to employers dɛm. Di employers dɛm naw, na dɛn go risiv whatever procedure we fayn fɔ kip rɛkɔd, udat de wok, udat in records, udat in past history, wetin ɛn wetin in qualification, right from the place, go tru ɔl di process bifo dɛn employ dɛm. Bɔt naw dɛn dɔn jomp da process, di human resource, instead dɛn de na di wan say naw, bikɔs natin nɔ de we dɛn ebul du naw, na kɔl dɛn gɛt fɔ kɔl dɛm based on wetin dɛn go dɔn amend, we dɛn go kam se, ya, na so wi want una fɔ du. Bɔt fɔ lɛ dɛn kɔl dɛn se, na ya ɛn wetin wi want lɛ una kam du, una fɔ bil da structure de fɔ lɛ human resource go wok, ɛn dɛnsɛf, dɛn gi dɛn mandate ɛn gi dɛn job descriptions, se na dɛn tin ya wi want, na dɛn target ya wi want fɔ lɛ una outcome fɔ du. So ɛnitin apin yanda, na una wi de blem. So, bɔt if da wan de dɔn pas naw, wi dɔn gɛt di products dɛn de, dɛn de wok de. Dɛn nɔ go tru bɔku process dɛm, sɔm dɛn appoint, sɔm na select, sɔm na just by favour. These are all the way we dɛn kin gɛt de. So those dɛn kin de sav bak, we dɛn de de, dɛn kin du dɛn yon wok. But the point is, Aw da infɔmeshɔn ɛn da kɔnsɔlteshɔn we bin de de bitwin dɛn naw ɛn di ɛmplɔya dɛn. So na in di minista dɛn tu naw de tray fɔ kam bring. Wan, di aproch in terms of punctuality, bɔt wetin de mek di pɔnkchualiti nɔ bi, i nɔ want fɔ bring am fɔwɔd. Na yu de tray fɔ aydɛntifay transpɔteshɔn, yu de aydɛntifay ivin spes fɔ wok. If i kɔndyusiv, yu nɔ no, mebi da man de usay dɛn de wok, na dɛn fayv, siks, sɛvin de shia tebul. Yu nɔ no. Yu nɔ no if na grivansis de de. Yu nɔ de no wetin na di soshal prɔblɛm dɛn we de afɛkt de. Yu no wich tayp ɔf awa dɛn we dɛn de wok. Dɛn gɛt seftinɛs at wok, di sikyɔriti ɛn da grivansis dɛn we dɛn de gɛt ɔ we yu de ditɛkt, aw yu go no way dɛn nɔ kam, way dɛn nɔ pɔnkchual. Bɔt wi de jɛnaralayz am se na nɛglijɛns, bikɔs wɛn yu nɔ gi ɛkskyuz we valid, dɛn de ɔlwez se, wɛl, na nɛglijɛns. If na sik yu sik, da man de sik. So aw dɛn de go tek dɛn nɔs dɛn we de tren, usay dɛn de go tek dɛn pin kod? Na yu bil dɛn. Wi dɔn no di frakas we bin de go de. Aw pipul dɛn bin de go gi. So these are the areas dɛn we yu fɔ luk. Aw di akawnt sistɛm de wok de bak. So dis na di tin dɛn gɛt fɔ luk. Smɔl, smɔl, smɔl tin. Nɔto jɔs fɔ go se udat pɔnkchual, udat go kam. But what are they doing? Wetin na dɛn dyuti? Aw dɛn individyual dɛn de fɔnkshɔn? Naw, wetin de apin na Connaught, di pɔsin we de de dɔn kam, i se di we dɛn de kɔlɛkt di mɔni, bikɔs dɛn bin dɔn introdyus se we yu go, yu de tek pepa, dɛn stamp am ya, yu go yanda, dɛn stamp am. Di onli wan we dɛn dɔn rimuv de na di ɛlt, di mɛdikal, di mɛdisin say, we na da kɔst rikɔvri, bikɔs na wan Fula man dɛn bin gi. So in dɔn go in yon say, wetin i gɛt na in yon biznɛs, wetin i de pe, wɛl, wi nɔ no. But the point here is, da sistɛm we dɛn de kɔlɛkt da mɔni, dɛn ɔl de go na di bank. Yu go du X-ray, na di bank yu de go pe. Yu go du blɔd tɛst, na di bank. Ivin do ɔda tin de go, bɔt lɛ wi lɛf da say. Di pɔynt ya is, da mɔni de go, udat na di akawntant? Udat de dil wit da mɔni de? Udat i de gi am to? We di ɔspitul sɛf nɔ ebul rɔn in yon faynans fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ no se wi de bɔjɛt, if na sɔntin wi want, lɛk aw a de tɔk bɔt dɛn sterile glɔvs dɛn de ya, wi ebul fɔ go bay dɛn. So these are the challenges we di instityushɔn ya dɛn de fes. A onli op se dɛn nɔ go jɔs mek am sɔfes, flay abawt, ɛn jɔs tray fɔ sho wi se dis na in dɛn de plan. Dɛn di eria dɛn we spɛsifik, da ɛlt, da wata, wetin GUMA de du, wetin wi ebul strɔkchɔ, dɛn say dɛn de. Dis na wetin wi ɛkspɛkt se dɛn go luk, bikɔs we yu luk at di Act Part 3, we na sɛkshɔn 12, i kam dɔŋ frɔm 1 naw, tek kam dɔŋ to 19, we de tɔk ɔf rayt we dɛn gɛt fɔ gɛt, vayoleshɔn ɛn arasmɛnt, ɛn na dɛn pas am o. Dis dɛn akt we dɛn de tɔk se dɛn de go tray fɔ implimɛnt, we dɛn se dɛn de go tray fɔ put, lɛ pipul dɛn go inspɛkt ɛn tray fɔ du aw i de wok. Bɔt dis Human Resources, Labour Congress, ILO de wach, rimɛmba, bɔt we dɛn de du dɛn tin dɛn ya, na fɔ ILO, na fɔ IMF, bikɔs dɛn gɛt kɔndishɔnaliti, international labour. Na frɔm de we dɛn bin de agyu ɔl dis tɛm na palimɛnt, na de dɛn de kot se, wɛl, na dis dɛn ɛkspɛkt wi o, lɛ wi nɔ du dis, lɛ wi nɔ du dis. Na so wi gɛt fɔ du. Wi gɛt di fianɛs fɔ ilɛkt mɔ uman dɛn. Bɔt di uman dɛn say, a nɔ go se i fia ɔ i nɔ fia di we dɛn want du. The question is, dɛn uman dɛn we dɛn want lɛ dɛn gɛt pasɛntej, dɛn bin dɔn awea are there vacancies. Wi ɔl want lɛ dɛn wok, bɔt dɛn bin dɔn no are there vacancies, wherein sɔmbɔdi go lɔs in jɔb fɔ lɛ dɛn kam tek uman. So yu de si ɔl dis reshio, ɔ dɛn gɛt fɔ ɛkspand di instityushɔn, ɔ lɛ dɛn kam tek uman. Bɔt nɔto da wan de, a fil se i fia we dɛn go du da ministri we de du da rɛst tin o, da wan de na kam-kam biznɛs. But the point here is, dɛn fɔ bi fia fɔ inkris tin dɛn na di sosayti. Bikɔs if na agrikɔlchɔ, there are ways we dɛn go ebul ɛkspand am, we fianɛs go de pan jɔb, bikɔs di pipul dɛn gɛt invɔlv in prodɔkshɔn. Di prodɔkshɔn, yu go si am we i de kam. Bɔt if prodɔkshɔn ɔf say we pipul dɛn jɔs de go stamp, dɛn gi pepa, wet fɔ lɛ dis man kam, udat de go pas am, yu bigin de mek di chen wok de inkris, dɛn de inkris da ɛmplɔymɛnt de. Na dis difikɔlti bak yu gɛt fɔ chalenj. So yu gɛt fɔ mek a holistik we we yu go wach ɛn luk ɔl dɛn tin dɛn ya, wetin yu want fɔ pliz di ILO ɛn wetin yu de wok wit di akt we yu dɔn put fɔ se lɛ a imprɛs dɛn, dɛn na da wan de, bikɔs yu tɔk ɔf kɔmiti dɛn de we de ɛp individyual dɛn. Yu gɛt fɔ ivin invɔlv dɛn, we go si aw yu go ebul fɔ bring nɔlɛj insay. So wi go avɔyd da maygreshɔn, Bikɔs ɔl dɛn tin ya na in dɛn de em. We dɛn kam, una go rayt plan we go ebul fɔ bay wetin dɛn de tray fɔ sɛl, bikɔs dɛn de ɔlwez put rum usay pipul dɛn de go donet fɔ dɛn tin dɛn ya. Bɔt we i dipɛnd wetin ɛn wetin una plan, aw una strɔkchɔ de, dɛn aw una go ebul fɔ bil am. Bɔt sɔm ɔf dɛn na dɛn go du am. Bɔt thank you very much. A onli op se dɛn tin ya go de na di tebul as dɛn de kɛri ɔn. Nɔto jɔs fɔ go fos uman dɛn fɔ wok, dɛn nɔ gɛt say we dɛn dɔn kriet fɔ lɛ dɛn go wok, dɛn dɛn go blem bak di man bikɔs i gɛt fɔ go shak da man de fɔ lɛ i go ɛmplɔy uman. So these are all the things we dɛn gɛt fɔ ple arawnd wit. Thank you so much. Lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn ɛn fayn lida dɛn we de tink lɛk think tanks. Thank you, sir. Thank you very much, Yus Frɛnd. You're welcome. Yes, sir. Yeah. Welcome on board, Alpha. Wetin yu gɛt fɔ wi tide? Yeah, thanks for having me, and big thank you to Yus Frɛnd. Just give me a minute, lɛ a jɔs rɛktifay sɔntin ya, bikɔs las wik pan dis sem program, a si Omar kam ɛn de kɔntradikt se wetin mi se nɔto wetin dɛn kɔl, ivin na di Wanpɔt platfɔm, wi gɛt sɔm bita agyumɛnt. It is but very clear, mi prɛzɛnteshɔn we a du, pipul kin go na di YouTube pej ɛn lisin am bak. A nɔ ɛva kɔndɛm di minista, di chif minista, fɔ going na UWI bildin. A tink mi pɔynt we a mek, and it is but very clear na dat doing on-the-spot visit is good, bɔt wetin na di tin dɛn we i de put in ples? Si, se fɔ ɛgzampul, si wan gren dipatmɛnt ɔ ministri gɛt 111 that is absent wan de. If yu nɔ bin go de, yu nɔ go aydɛntifay dɛn, kɔrɛkt? Bɔt wetin na di mɛkanizim we yu de put in ples so dat dɛn kayn tin ya nɔ de apin? A de chalenj ɛnibɔdi, if i go bak de di nɛks 1 mɔnt, if i nɔ mit 111, at list i de mit 50 we absɛnt na dis sem ministri. So di tin is, fɔ mek wi gɛt effective performance, effective staff we de wok fɔ wi gɔvmɛnt, we should put system in place. This was my point we a mek las wik, wherein pipul kam ɛn de bash at mi, ivin na di Wanpɔt platfɔm. If wi nɔ put sistɛm in ples, di minista go kip going rawnd ɛvri mɔnt, dɛn ɔda wok dɛn de we i fɔ du, i nɔ go ebul fɔ du am. I jɔs lɛk we yusɛf bin de gi se, pipul, lɛ di minista nɔ onli jɔs go na UWI bildin, lɛ i tray fɔ si aw staf dɛn de kɔnstren fɔ ivin gɛt motoka fɔ go wok. A si di kɔmɛnt dɛn, a fala di kɔmɛnt dɛn, pipul nɔ bin ebul fɔ ɔndastand di pɔynt we yu de tray fɔ prizɛnt. Bɔt satin tɛm dɛn de, yu nɔ jɔs lisin wan say ɛn yu nɔ ebul fɔ ɔndastand wetin di pɔsin de pɔynt awt. So na dat mek a se lɛ a tek mi ɔpɔtyuniti fɔ klia dis wan. A tink fɔ mi, I will reiterate dis wan bak egen. Di minista nid fɔ put sistɛm. Yu no, if wan ministri, ɔnda wan minista, there's a minister of agriculture, right? And the minister of agriculture is responsible fɔ du ɔl di pɔlitikal, wetin dɛn kɔl dɛn ɔnda da ministri de. Bɔt yet stil, i de ovasi da ɛntaya ministri de. If 111 de absɛnt pan de, o Lɔd, chɛk insay di mɔnt, ɔmɔs tɛm dɛn de absɛnt. So dat de mek yu nɔ gɛt kwaliti pafɔmans. Yu no, usay dɛn fɔ go wok, dɛn nɔ de de. Jɔs lɛk we yu de se, in jɔs wan ministri, apat frɔm di wan dɛn we prɛzɛnt tu, jɔs wan ministri, 111. What about di wan dɛn we prɛzɛnt? So it means jɔs UWI bildin nɔmɔ alon de ost how many hundreds of staff insay wan ministri? Wetin di prɔvinshal eria dɛn de du wit? We have said it in this platform, Ministry of Agriculture, lɛ dɛn sɛn am go ɔplayn. Lɛ dɛn sɛn am go ɔplayn. Na de dɛn nid fɔ de. Bɔt lɛ a nɔ go, lɛ a nɔ tek tɛm. A dɔn tink, a dɔn se dis tin, klia mi maynd. Lɛ a kam naw to wetin a want fɔ se. Wit di Ministry of Labour, it's a good thing. A fala ɛn si anɔda shootout egen ɔ sho we di Ministry of Information go ɔp Leicester Peak. It's good. We expect this one from them. That's a very good thing. It's a laudable venture. Lɛ dɛn ebul fɔ, yu no, put di gɔvmɛnt wokas on their toes. Yu nɔ go no di chalenj we yu gɛt ɔntil yu gɛt biznɛs fɔ du wit gɔvmɛnt ejɛnsi ɔ ministri. Na in tɛm yu go no. Mi we a de Salon, a wok wit di Ministry of Education na in di nɔt. A no di chalenj we wi go tru. Yu go gɛt mitin, yu go gɛt say dɛn we dɛn fɔ kam mek spich ɔ wɔtɛva. Dɛn nɔ de ivin kam. At the end of the day, we yu rich tɛm fɔ sayn, dɛn se, "Kam, yu list." Dɛn go go sayn na di ɔfis, dɛn yu gi dɛn dɛn stipend. Fɔ rayt ripɔt is another thing. So if dɛn nɔ put, if yu want fɔ si rizɔlt, yu want fɔ si chenj, Mi, di ministas dɛn, lɛk we dɛn dɔn bigin am so, dɛn nɔ fɔ slip, dɛn nɔ fɔ sidɔm. Lɛ dɛn put prɛshɔ dɛn, nɔto, lɛk a se, nɔto onli di wokas dɛn. Bikɔs if yu na a minista in a ministry, dɛn yu staf dɛn de absɛnt lɛk dis, dɛn de let lɛk dis, a tink yusɛf sɛf dɛn fɔ put yu ɔnda query. Yusɛf sɛf dɛn fɔ put yu ɔnda, na di hot seat. Bikɔs if dɛn dɔn put yu na di hot seat, yu de tɔk, in turn ebul fɔ put mechanism in ples, lɛ yu staf dɛn nɔ de let ɔ absɛnt. Di Ministry of Labour, a tink, lɛk a se egen, it's a laudable venture. But the fact remains, do you need fɔ mek yu gɛt sɔmbɔdi ɛls fɔ kam push yu fɔ du dɛn tin ya? Nɔ. These are your responsibility. Ensure there is safety in workplaces. A nɔ nid fɔ re-emphasize di sanitary say we yu dɔn mek mɛnshɔn. But the safety aspect is very, very important. Chɛk ɔl di MDAs dɛn. Chɛk dɛn. It's challenging. Their light system is not something to write home about. Ɛn nɔto onli fɔ jɔs go chɛk dɛn tin dɛn, lɛk a de se, ivin wetin dɛn de du insay di ministries dɛn de. Bikɔs mi, a no sɔm barak dɛn sɛf sɛf we pipul dɛn de, na de dɛn de go put dɛn frizas dɛn fɔ de rɔn biznɛs. Di gɔvmɛnt de rɔn at lɔs. Ɔl dɛn say dɛn de impɔtant fɔ pe atɛnshɔn. Nɔto fɔ ɔs fɔ jɔs de ridyus, a min, kɔt taks pan fyuɛl nɔmɔ, dɛn di bɔdin de kam pan pipul. Usay di mɔni dɛn de go, mebi usay pipul de, wetin dɛn kɔl, na de dɛn fɔ ebul fɔ fokɔs. Wi dɔn se dis na NPA, dɛn dɔn kɔmplen, kɔmplen, kɔmplen. Bɔt yet stil, ɔl wetin we wi de si, dɛn nɔ ebul tek du research or on the spot check. Go na di waf say dɛn we yu si dɛn gɛt illegal connection, ɔl dɛn tin dɛn de afɛkt pafɔmans. So di sem tin, di Ministry of Labour, nɔto onli nɔmɔ fɔ se, oke, bikɔs una dɔn sayn dis agrimɛnt wit, so na dat mek una de ebul fɔ go du dat. Nɔ. There is no need fɔ mek yu sayn agrimɛnt fɔ mek yu go arawnd fɔ du workplace safety ɛn wetin dɛn kɔl. Nɔ. So if there is no agreement signed, dɛn nɔ go ɔndatek am? Dis na di kwɛstyɔn we wi go want fɔ lɛf wit pipul dɛn. Wi biliv se there is more to do. Dat mek we di prɛsidɛnt de apɔynt yɔŋ pipul dɛn, mi se gud tin, because they too want to make their mark. And this regime, trust me, di kayn faya we a dɔn de si, a tink se it's good fɔ di MDAs dɛn de. Lɛ dɛn nɔ lɛf dɛn careless lɛk aw dɛn bin dɔn yus fɔ de. Di ol 5 ia na jɔs pɔlisi plan nɔmɔ na in ministri de divɛlɔp. Bɔt dɛn gɛt staf dɛn we de ɔnda dɛn we de sɔfa, dɛn gɛt staf dɛn we de, yu no. So nɔto onli, lɛk a de se egen, nɔto onli fɔ rɔn afta dɛn, bɔt egen, fɔ put mechanism, systems dɛn in ples fɔ mek di bad tin dɛn we de go ɔn, di underperformance, di lateness, lɛ dɛn curtail am, lɛ i ridyus drastically. Yɛs, wi no se, yes, it's challenging, but the fact remains, if mechanisms are in place, i de ridyus di nɔmba drastically. Di las tin a go se, we dɛn de du dis chɛk, lɛ dɛn nɔ onli du wetin dɛn kɔl, lɛ dɛn mɛmba egen di sanitary say, di wata say. Most ɔf dɛn ministri dɛn de, di wata sistɛm na, nɔ ɛva tink am sɛf. We yu go na di bathrooms dɛn, sɔm na drɔm na in dɛn gɛt de. Sɔm na wata dɛn de bel go ɔp. Yɛ, mi, a dɔn si am. A dɔn go na sɔm ministries dɛn. Dɛn gɛt drɔm we yu dɔn dɔn pas, yu gɛt wata, yu tɔn am. Can you imagine that? So there's a lot to talk about. There's a lot the government need fɔ du fɔ ensure se, yɛs, people, they are in their workplaces, they are safe. No mata wetin dɛn du, di wok we dɛn de du, dɛn gɛt di prɔpa gears dɛn we dɛn de put ɔn. For example, di wan dɛn we de na dɛn mining, dɛn tin dɛn de. All these things are important. We should not wait for international body or international committee fɔ lɛ wi sayn agrimɛnt to dɛn fɔ ensure se wi pipul dɛn sef. It's the work of the ministries, the department and the agencies dɛn fɔ ensure se wi gɛt sefti na wi kɔntri, wi pipul dɛn de go wok, dɛn fil sef, dɛn de kɔmɔt wok, dɛn de sef, dɛn tin dɛn de. Of course, lɛk a se, a nɔ nid fɔ mek mɛnshɔn ɔf di say dɛn we yu dɔn tɔk, lɛk fire extinguisher, ɔl dɛn tin dɛn de, yu dɔn mek gud pɔynt ɔn dɛn. Mi yon pɔynt egen, lɛ dɛn nɔ fɔgɛt di wata sistɛm, di sanitation pat ɔf dis waka we dɛn de waka, because it is but important. Ɛn dat na mi yon fɔ tide, sa. Thank you very much, Alpha. You're welcome, sir. Yeah. Welcome on board, Tony. Wetin yu gɛt on dis? Yeah, Abraham, thanks for having me. Kwɛstyɔn couple frɔm dɛm. A fil se na a good step bikɔs so many times wi dɔn de si pipul dɛn we de wok, especially de wok na factories dɛn ɔ we de wok na companies dɛn we health and safety na fɔ bi key. Many times, dɛn companies dɛn de, in terms of compliance, dɛn nɔ de gi di staff dɛn di appropriate gear ɔ di tin dɛn we dɛn nid, di tools dɛn we dɛn nid fɔ wok. A mɛmba, a nɔ go kɔl di kɔmpani nem. There was a guy we bin de wok fɔ wan kɔmpani we di kɔmpani de yuz bɔtul in dɛn drink dɛn, dɛn returnable packaging material lɛk ɛmti bɔtul. Ɛn dɛn dis gay apin fɔ bɔtul spak, a min, brok, wan pan di particles dɛn kam na in yay, bɔs in yay. Ɛn di gay bin de na bottling hall we i nɔ bin put in goggles ɔn. So a fil se dat fɔ bi key, nɔto jɔs we dɛn de go rawnd, bɔt dɛn gɛt fɔ mek shɔ se dɛn gɛt inspector dɛn. A no se di Ministry of Labour gɛt inspectors dɛn we de go na dɛn factories dɛn de. Bɔt dɛn pipul dɛn nid fɔ de du am periodically, we dɛn fɔ de mek shɔ se dɛn nɔto fɔ jɔs fɔ go na dɛn factory dɛn de ɔ na dɛn ples dɛn de we dɛn de wetin, dɛn go gi dɛn envelope. Bɔt dɛn fɔ mek shɔ se if dɛn mit 50 staff, dɛn fɔ mit ova 60 goggles, whatever safety tools dɛn we dɛn fil se dɛn fɔ nid, dɛn fɔ chɛk dɛn, mek shɔ se, bikɔs sɔm ɔf di companies dɛn nɔ de gri fɔ bay di appropriate safety tools dɛn we di staff dɛn nid. Ɛn dis gay in yay bɔs. The unfortunate thing, this guy was a casual staff. And according to the labor law of Salone we wi gɛt, we se if yu gɛt sɔmbɔdi we na a labourer we de wok fɔ yu, i nɔ fɔ wok fɔ mɔ dan 6 mɔnt, i fɔ terminate in kɔntrakt. Ɛn dis gay bin dɔn wok fɔ mɔ dan 6 mɔnt, dɛn nɔ pamanɛnt am, bikɔs if yu nɔ pamanɛnt di pɔsin afta 6 mɔnt, i fɔ sak am lɛ go, dɛn i kin aplay bak afta 2-3 mɔnt bak, i kam bak as a contractor. Ɛn dis gay bɔs in yay fɔ natin. At the end of the day, yuniɔn we dɛn gɛt, dɛn fɔ fɛt, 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 fɛt. Di gay nɔto bin ful staf, na bin wetin dɛn kɔl. So dɛn bin gɛt fɔ sue di kɔmpani. But again, we all know the legal system na wi kɔntri. Na in mek i vɛri key we yu de sɛt ɔp a kɔmpani. Most times, pipul we de kam fɔ kam sɛt ɔp kɔmpani, de luk at due diligence bikɔs dɛn si aw di legal system, bikɔs ɔl dɛn tin dɛn de tied to a company success and everything. So for me, I think se it's a good drive, yu ɔndastand, especially dɛn kɔmpani dɛn de lɛk dɛn Shankadas, ɔl dɛn ples dɛn de we dɛn de yuz heavy machinery dɛn and everything. It's very good for the safety of the staff dɛn, you know. And then the other thing we a want fɔ mek mɛnshɔn abawt fɔ Labour, di Labour Ministry, a no se di minista dɔn wok in da fild de fɔ lɔng bifo i kam as in private life we i bin de wok. Wi nid fɔ gɛt a system wherein wi no di term limit of expatriates dɛn we de kam na Salone. Bikɔs if wi de tɔk abawt unemployment, if yu go, wetin yu go notis naw, wi gɛt so many expatriates dɛn we de kam fɔ mɔ dan 4-5 years na Salone. Those jobs can be given to Sierra Leone. A mɛmba wan tɛm wi go Liberia fɔ job interview. A tink na Ellen Johnson bin de. Di mami mek am known se dɛn nɔ fɔ gi wi di jɔb, dɛn nɔ fɔ gi no foreigner di jɔb, dɛn fɔ mek shɔ se di jɔbs dɛn gi Liberians dɛn, so dɛn go yuz da mɔni de fɔ bil Liberia, bikɔs dɛn se dɛn bin de kɔmɔt frɔm di wa. So a fil se wisɛf fɔ bigin de put system dɛn in place wherein if you have an expatriate we de kam na Salone, i nɔ fɔ tek mɔ dan 3 years. Yu ɔndastand? I gɛt fɔ mek shɔ se if na jɔb we na a skill jɔb ɔ na a jɔb we yu nid fɔ tren sɔmbɔdi, within 3 years, if yu dɔn tren sɔmbɔdi, yu dɔn go. Yu ɔndastand? So wisɛf sɛf, it gives opportunity fɔ lɛ yɔŋ graduates dɛn we de kɔmɔt na kɔlɛj ɔ pipul dɛn we de kɔmɔt na technical or vocational institute, so dɛnsɛf go ebul fɔ gɛt jɔb. Bɔt if yu gɛt expatriate we de kam de na Salone fɔ mɔ dan 4-5 years, 6 years, i nɔ mek sɛns that much, bikɔs dɛn mɔni ya we dɛn de pe di expatriate ya, dɛn nɔ de lɛf am na Salone. Bɔku ɔf dɛn mɔni dɛn de, dɛn de go bak. So aw yu ɛkspɛkt fɔ mek di kɔntri divɛlɔp? Yu ɔndastand? So a fil se di Ministry of Labour gɛt fɔ luk into da eria de keenly, bikɔs a want fɔ cite Airtel, for example, Orange, for example. Go Orange rayt naw. Ivin di HR na Sierra Leonean. Naw dɛn de fɛt fɔ lɛ dɛn, ivin di MD bi a Sierra Leonean. Yu ɔndastand? Kɔmpani dɛn de we dɔn de replicate dɛn sityueshɔn dɛn de we dɛn fɛn am se dɛn nɔ nid fɔ de kam wit expatriates dɛn fɔ de kam operate, bikɔs de pe dɛn mɔ mɔni ɛn ɛvritin. Pe yu Sierra Leoneans dɛn we de on the ground ɛn gɛt it. Di gay na Guinea, i dɔn pas lɔ. No banks or foreign banks nɔ de we fɔ headed by a foreigner. Ɛni bank lɛk Skye Bank, dɛn Access Bank dɛn we wi gɛt na Sierra Leone ɛn ɛvritin, if na Guinea yu de operate, yu gɛt fɔ mek shɔ se The MD or the managing director or the CEO has to be a Guinean. Yu ɔndastand? Those laws, yu go fɛn am se, yu go luk am se, oke, nɔ, I mean, dɛn nɔ fɔ du dɛn tin dɛn de. Bɔt yu de luk at the bigger picture. Yu de luk at wetin yu kɔntri go bɛnifit. A mɛmba Nigeria, for example, there is no imported brand we de kam insay Nigeria. Ɔl dɛn brands, Heineken, dis, ɔl dɛn tin dɛn de, they are manufactured in Nigeria just because di gɔvmɛnt luk at, una go de pe 500 leones. So at least da 500 leones, wi nɔ de rɔn di bɔs as prɔfit, bɔt de go to di coffer fɔ maintenance, fɔ wear and tear, fɔ fuel, fɔ ɔl dɛn kayn tin dɛn de. Yu ɔndastand? Jɔs lɛk aw wi de kray fɔ pipul dɛn we de sɔfa fɔ transportation, da wi pipul dɛn. Lɛ gɔvmɛnt tray fɔ tink into da eria. Dɛn de luk into da aspect de. Pipul nid transpɔt. Dis fuel crisis we wi de gɛt so, we di pipul dɛn de sɔfa ɛn dis ɛn dat, a fil se dɛn nid fɔ put mɔ bɔsis. Sɔm man nɔ maynd, i go kɛr in pakin moto kam na Wellington, i jɔyn gɔvmɛnt bɔs, i go wok na Cline Town. We i ɔf, i tek gɔvmɛnt bɔs bak, i kam na Wellington, i tek in motoka, i kam Waterloo. Wi de si am na dɛn kɔntri ya, di pipul de tek dɛn motoka, dɛn go pak am na tren steshɔn. Dɛn tek di tren go wok na downtown ɔ wherever we dɛn de go. We dɛn kɔmɔt wok bak, dɛn kam dɔŋ, dɛn tek dɛn motoka, dɛn drayv bak go na dɛn os. Wi nid fɔ bigin put dɛn sistɛm in ples bikɔs if wi want fɔ tɔk abawt productivity, if wi want fɔ tɔk abawt output, lɛ wi gɛt kwaliti, bikɔs di sistɛm ya go tɛl yu so, bikɔs sɔm man want fɔ fɛn ɛkskyuz, yu no, di transport biznɛs. So fiks ɔl those areas. So tumara we yu go na ɔfis, yu nɔ mit pipul dɛn, yu nɔ de kam kɔmplen se, o, bikɔs a nɔ bin gɛt transpɔt. Bikɔs wan tin egen we wi gɛt fɔ ɔndastand, wi gɛt po we we wi de andul gɔvmɛnt wok dɛn, ɛspɛshali pipul dɛn we de fɔ gɔvmɛnt ɔfisis dɛn. Certain organizations, certain ɔfisis dɛn de we na exception, they're doing perfectly well because of the nature of the job dɛn we dɛn de du na mɔni, lɛk di Bank of Sierra Leone, Commercial Bank, Bank of Sierra Leone, audit service. Yu go na dɛn bank dɛn de ɔ dɛn institution dɛn de, pipul de kam wok na mɔni bikɔs of the nature of the job. Certain job dɛn de na Sierra Leone, pipul dɛn nɔ jɔs tu kia bikɔs na gɔvmɛnt wok. We a bin de wok na Salone, wi gɛt wetin wi kɔl clear desk policy. Yu nɔ de go na os, yu lɛf wok undone we de na yu tebul, yu jɔs lɛf am nɔmɔ, yu go. Yu gɛt fɔ mek shɔ se ɔl relevant details ɔ job dɛn we kam according to priority, yu fɔ mek shɔ se yu dil wit am, yu klia yu tebul bifo yu de go na os. So at the end of the day, dɛn ebul fɔ no se na dis yu du, na dis yu du, na dis. Sɔmbɔdi de go na ɔfis. Aw mɛni ɔf wi we de lisin rayt naw, wi gɛt dɔkyumɛnt dɛn na gɔvmɛnt ɔfisis dɛn we nɔ sayn te tide? Yu de go, we yu go, dɛn se dis pɔsin nɔ kam, ɔ dis pɔsin gɛt bɛrin, ɔ dis pɔsin de liv, ɔ dis pɔsin de dis. No, there should be a proper system in place. So if a nɔ de, a gɛt handing over note we a go du se a nɔ de de, a de go liv fɔ 1 mɔnt. Wetin a bin de du, Abraham go de lɛf du am fɔ mi. So di job nɔ de delay. Ɛn na tru dɛn job dɛn de, dɛn wok dɛn de we wi de du, na de gɔvmɛnt de jɛnaret mɔni, bikɔs yu nɔ de kam nɔmɔ fɔ kam tek pepa wok ɔ kam tek we yu nɔ dɔn pe mɔni. So if pipul si se gɔvmɛnt ɔfisis dɛn very effective and efficient in delivering dɛn wetin dɛn kɔl, dɛn de mek mɔni bikɔs pipul dɛn go de go de fɔ go sɛn tin dɛn. Na dat de afɛkt SalPost. SalPost na gre eria fɔ mek mɔni. SalPost dɛn fɔ ebul fɔ mek SalPost, fɔ mek i reliable, lɛ pipul dɛn ebul fɔ sɛn tin dɛn frɔm ɛni pat na di wɔl, dɛn gɛt dɛn guds dɛn na Sierra Leone, dɛn gɛt whatever dɛn package. Jɔs lɛk we yu de yuz FedEx, yu de yuz UPS, yu de yuz dɛn difrɛn difrɛn dɛn tin dɛn we yu de yuz. Wi gɛt so mɛni, Ministry of Labour rili nid fɔ wok, bikɔs we wi de tɔk abawt leba na da kɔntri de, i vɛri, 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 vɛri key. Yu ɔndastand? So na mi yon tek. In fact, I mean, a nɔ want fɔ stil di sho bikɔs ɔda pipul dɛn de, dɛn go want fɔ, bɔt leba na kɔntri. Yu ɔndastand, ɛ? Naw, if yu notis, na in de mek we yu kɔmpia gɔvmɛnt skul ɛn prayvet skul, prayvet skul de du vɛri wɛl dan gɔvmɛnt skul. Prayvet skul, if yu go, di pikin de go intanashɔnal. Ali mɔnin at 7 o'clock, ticha dɛn dɔn de na intanashɔnal, dɛn tinap na do de, de wet fɔ risiv pikin dɛn. Go ɔlmos na gɔvmɛnt skul dɛn we yu go go, we yu go si gɔvmɛnt ticha tinap na do, de wet fɔ kɔlɛkt pikin dɛn. If ɔda i de kam let, i nɔ kia. Yu ɔndastand, ɛ? So na in de afɛkt ivin di output ɔf certain skul pikin dɛn, bikɔs yu kam na mɔnin, bifo yu fɔ stat, ticha nɔ kam yet. Una sidɔm de ple, una bin distracted, una de ɔda tin dɛn we de apin. Ivin gɔvmɛnt ɔfisis dɛn, most gɔvmɛnt ɔfis nɔ de mek prɔfit. We dɛn rɛdi, dɛn se, "O, nɔ privatize, nɔ privatize." Bɔt ɔda prayvet institution go kam ɛn tek ova dɛn kɔmpani dɛn we una de sɛl, we una de, wetin dɛn kɔl, dɛn mek mɔni. So the manner of which we wi de du jɔb na Salone, that's the problem. Na in de mek wi kɔntri de biɛn. Luk we wi de naw, wi de rɔn fɔ go wok. Yu de bit rɛd layt. Sɔm man de it, sɔm uman dɛn de na, yu de si am na trafik i de mek ɔp. I de put in eyeshadow, i de dis, especially white, black. Nɔ fɔ se wetin? Bikɔs i no di priority, i no di premium. I no se na da wok de na in mek dɛn de kɔl am Mr. Tony ɔ Mr. This. Pipul nɔ de du dat de. Yu no, so na mi yon tek dat de. Bɔt di we we wi de du tins, yu no, sɔm man fil se, o, dis is politics. Nɔ, nɔ fɔgɛt bɔt pɔlitiks. Wi ɔl na Salon, wi wan lɛ i bɛtɛ. Di onli difrɛns probably, di we we di pɔlisis dɛn na in difrɛn. Di we we mi de luk at di divɛlɔpmɛnt na Salon, sɔm man de luk am se pas in pati kam na pawa, na in Salon go divɛlɔp. Na in mi de agens. Ɛni pati, wans yu de du wɛl, I'm all for it. Di las tɛm we a ɛva vot na Salon, na APC a vot fɔ. Ernest Bai Koroma. A nɔ kia, a dɔn vot fɔ SLPP, a dɔn vot fɔ APC. Bɔt wans yu bigin de tɔk tru, pipul na, o, dis ɛn dat, nɔ. Lɛ wi pul pɔlitiks if wi want fɔ divɛlɔp Salon. If wi rili, rili. Bɔt sɔtin pipul dɛn de, o, lɛ di minista go fɛn tin du. Lɛ i go fɛn bɛtɛ wok. Aw minista go ebul fɔ evaluate a sistɛm ɛn put prɔpa sistɛm in ples we i sidɔm na ɔfis, i nɔ no wetin de apin? Yu gɛt fɔ go rawnd di mɔdan dynamics naw. Yu gɛt fɔ go ɛn evaluate yusɛf ɛn si aw pipul de sɔfa, aw pipul de dis, aw pipul de du tins. So yu ebul fɔ chenj ɛn create a change, a profitable change na dɛn institutions dɛn de. Pipul de se, o nɔ, lɛ i go fɛn bɛtɛ tin du. Nɔ, na di rayt tin i de du. I gɛt fɔ du supervisory role. I gɛt fɔ si ɛgzaktli usay di prɔblɛm de ɛn fɔ kɔrɛkt di prɔblɛm. Di usay wi, mi gɛt kɔnsan, na we dɛn go, if dɛn aydɛntifay di prɔblɛm ɛn dɛn nɔ ebul put solution to am, na dat na mi yon kɔnsan. But what he's doing, he's doing fantastic job. Na mi yon tek, Abraham. All right, thank you very much, Tony. You're welcome. Yɛs, Omar, wetin yu gɛt pan dis wan? Wɛlkɔm, sa. Yeah, thank you very much, my brother. So, a want fɔ tɛl Tony, Alpha, and Wilfred, thank you for their submission. Dɛn ɔl mek pɔynt. Yu no, di we we wi de luk at tins ɛn di we we wi ɛkspɛkteshɔn de go, aw dɛn tins ya fɔ muv, to mi, sɔntɛm dɛn de na lɛk a head scratcher. Oke, mi, jɔs lɛk Tony in las mɛsej, mi nɔto APC ɔ SLPP pikin, bɔt a bɔn insay APC os. During Shaka Stephen tɛm, a go tɛl yu se 60% ɔf in kabinɛt minista dɛn, mi dayrɛkt ɔnkul, na bin in co-worker, bikɔs insɛf na bin minista. Na bin di Minister of Lands and Housing and Country Plan. A nɔ go jɔs kɔl in nem ya. So almost all of them, sɔm ɔf dɛm, a dɔn mit dɛm, a dɔn si dɛm. So if a de tɔk sɔntɛm dɛn de bɔt APC, so dat sɔmbɔdi go probably tink se dis na SLPP. Nɔ. A kia bɔt Salon. Ivin do a kin ɔlwez bash Shaka Stephen, bɔt a si some type of cleanness or some type of life back then, we wi de gro ɔp, to wetin wi de si naw. First of all, wan tin we a wan se bɔt wi Sierra Leoneans dɛn, nɔto ɔl, a dɔn tɔk am na bak tray se dɛn stil gɛt gud pipul dɛn. Bɔt a go tɛl yu se a chunk ɔf wi Sierra Leoneans dɛn, oke, wi nɔ gɛt moral values, wi nɔ gɛt ethical values, ɛn wi nɔ gɛt da lɔv, a nation's love, wi nɔ gɛt am. Wi de si lɛk, ya, sɔmbɔdi go pas, i mit yu tinap yanda, yu de pis. Na in de kɔl polis pan yu. Way i de apin? Sɔmbɔdi go si yu we i nɔto yu in biznɛs o, bikɔs i want dat in neba. Na rizin way dɛn gɛt neighborhood watch. Di we we dɛn pipul dɛn, yu de si we dɛn de brok dɛn ed, bɔt we i kam dɔŋ pan dɛn kɔntri, we una de go into certain argument, di fɔs tin dɛn de tɛl yu, "Why are you here? Go home if you don't like." Bikɔs na in kɔntri, i lɔv in kɔntri. Wi gɛt pipul dɛn na da neshɔn de we nɔ kia. So that part at the end of his submission, wi gɛt pipul dɛn, ɛnitin we nem gɔvmɛnt prɔpati, dɛn fil se na fɔ damej am, na fɔ pwɛl am, wi nɔ kia. Dɛn jɔs nɔ gɛt ɛni rɛspɛkt, ɛni kia fɔ ɛnitin we gɛt fɔ du fɔ gɔvmɛnt. Look at all the private companies dɛm. Oke? Sierratel, Afritel, Shakanda. Look at all the private companies dɛm, dɛn employees dɛm. Go na di prayvet kɔmpani dɛn, go aks dɛm bak if dɛn nɔ de go wok on tɛm. Go de. Dɛn ɔl nɔto Sierra Leoneans dɛm? Dɛn ɔl nɔ de tek bɔs dɛm? Dɛn ɔl nɔ de go tru di sem hustling and bustling fɔ go wok? Ɔmɛni pipul dɛm we liv na Waterloo we de wok na Sierratel ɔ Africell we de bay I-Mart yanda? I nɔ de kam de on tɛm? Sierratel dɔn fɔ go rɔn afta dɛm. Na bikɔs i valyu da jɔb de. Na dat wi de wit na Afrika. Sierra Leone. Yu wok fɔ Lebanese o. Yu wok fɔ ɛni, ivin if Lebanese de kɔs yu, de tɛl yu ɔltɛm wɔd, bɔt we i dɔn se tumara na 8 o'clock, na yu fɔ kam bɔyl kɔfi fɔ mi bifo a de wet fɔ drink, yu go du ɛnitin. Bɔt we dɛn gi gɔvmɛnt jɔb, na de wi de pul ɔlkayn stayl. Na de wi de yuz, wi de du ɔlkayn tin. I bin de back in the days, ɛnitin we dɛn se dis na gɔvmɛnt, wi sidɔm tide, wi yɔŋ pipul dɛm, dɛn de go ɛn damej transfɔma dɛm for no reason. Transfɔma dɛm we dɛn put na yu neba ud fɔ gi yu layt, yu de damej am. Dɛn yu gɛt pipul dɛm bak we de mek ɛkskyuz se, "O, wɛl, way dɛn nɔ bin put fɛns? Dɛn fɔ put ilɛktrik fɛns." Nɔ! Yu nɔ go si ɛni civilized nation dɛn sitizin de go de damej dɛn yon prɔpati lɛk dat. Way? If di gɔvmɛnt, oke, lɛt se dɛn fɔ put fɛns, bɔt if dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ put fɛns, dat na a rizin fɔ lɛ ɛnibɔdi go damej transfɔma? Look at di, ivin do a fil se na rɔbish, ɛn nɔto 16 years ago, i bin dɔn embed na Sierra Leoneans dɛn ed. Na so dɛn de trit gɔvmɛnt prɔpati dɛm. Na so dɛn de trit gɔvmɛnt wokin ples dɛm. Dɛn nɔ kia. So if dis yɔŋ man kam, wi bin no se Ministry of Education ɔ Ministry of Agriculture, 150 pipul dɛn nɔ bin sho ɔp. Na we i go de mek wi no. Wi bin no se wan pɔsin na in nɔ sho ɔp na Ministry of Information. Na we i go de na in mek wi no. Di sistɛm dɛn de, bɔt dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ du am. Bikɔs wi dɔn tek am, in fakt, dɛn gɛt dɛn clocking mashin dɛm we nɔ de ivin yuz layt. So dɛn de na batri dɛn de yuz naw. Bikɔs nɔto nyu tɛknɔlɔji. I dɔn de na Amɛrika for ages. Nɔto nyu tɛknɔlɔji. So dɛn dɔn, wan tin wit Amɛrika, we nyu tin kɔmɔt, yu de si am lɛk se i kayn ad, bɔt as tɛm de go, copycat. Ɔda kɔmpani sɛf de mek, ɔda kɔmpani sɛf de mek. A rimɛmba di tɛm we Blu-ray kɔmɔt. Mi bay mi Blu-ray pleya, ɔlmos $800. Naw Blu-ray, if yu bay big screen TV, dɛn de gi yu tu fɔ fri. Bikɔs di nid nɔ de egen. Tɛknɔlɔji dɔn kam. Naw, udat ivin nid Blu-ray? Nɔbɔdi nɔ nid DVD. So da tɛknɔlɔji de, ivin do wi de yuz am naw, bɔt i dɔn ol so mɔch dat bɔku kɔmpani dɛn de manufacture dɛn klɔk. In fakt, dɛn gɛt sɔm mashin dɛn we dɛn de kɔl yu nem. Sɔm dɛn de, yu nɔ de ebul tif. Sɔmbɔdi nɔ de go, i tek in yon baj, i baj fɔ insɛf, i baj fɔ yu. Nɔ. Bikɔs sɔm mashin dɛn de we a dɔn si, we yu de baj yu baj, dɛn yu du a finga tɔmb. Dat min se if mi de kam baj fɔ yu, mi finga tɔmb i nɔ de raym wit yu. I nɔ de wok rayt wit yu nem. So i nɔ go wok. So yu nɔ go ebul tif. So wez dɛn de, ɔl a yɛri we yu de tɔk bɔt ghost workers. If dɛn pipul ya wan kɔt dɔŋ dis ghost workers, na nɔnsɛns. I absolutely izi fɔ curtail if dɛn wan du dat. Du a roll call. Lɛk we i go da de, bikɔs mi luk am se sɛf, i nɔ go mek sɛns. Bikɔs lɛk we i go so, what about next step? Dɛn yɛri se i de kam, dɛn wan gren pɔsin tek pɛn, i rayt ɛvribɔdi in nem. We i kam, i nɔ gɛt fɔ du roll call, i go jɔs luk se nem dɛn de, de se, oke, dɛn wan ya dɛn de na. Mi we gɛt tranga ed so, na de a de sidɔm, oke, Momodu Conteh, usay yu de? Una fes am kam. Mek a roll call, yu fɔ mek a roll call, lɛ yu no exactly how many employees we de na di ministri. Mek shɔ se di entire kɔntri employees dɛn fɔ gɛt wan identification card. Ivin do difrɛn dipatmɛnt kin luk little bit, bɔt dɛn ɔl fɔ gɛt am. Lɛk gɔvmɛnt employee dɛn ɔ state employee dɛn na California, dɛn ɔl na di sem badge dɛn gɛt. kam wi ɛmplɔyi dɛn na di sem bag dɛn de. So wetin a de tray fɔ se na ya, wi gɛt fɔ gi dis yɔŋ man a chans. I dɔn de du stɔf dɛn, lɛ i de go sloli. I nɔ pafɛkt. Tin dɛn nɔ pafɛkt, ɛn i nɔ go gɛt ɛvritin to buk naw. Lɛ a rawnd ɔp kwik wit di Minister of Labour. Wetin di Minister of Labour de du? Na ɔda kɔmɔn tin dɛn we i izi. Yu no, dɛn gɛt, lɛk, ya, dɛn ɛvri wokin ples. Dɛn gɛt the entire state of California, dɛn pɔlisi dɛn, whether it's wages, equipment we sɔpoz ɛmplɔyi rayt. Ɛvribɔdi, yu gɛt more than four to five employees, yu fɔ gɛt dat. Lɛ yu ɛmplɔyi dɛn si am, lɛ dɛn no dɛn rayt. Yu no, bɔt di ɛmplɔymɛnt, di labor abuse, i dɔn de na Afrika. Bɔt ɔntil dɛn gay, bikɔs to mi, quite honestly, na dɛn na di fɔs wan dɛn we dɔn bigin de go awt naw, de luk. Hopefully, Mohamed Roman Swaray kip ɔp wit dat. Lɛ dɛn chɛk na ɔl di ɛmplɔymɛnt, nɔto jɔs fɔ di wan dɛn we ol wok pamit fɔ lɛ dɛn mek mɔni. Lɛ dɛn chɛk, lɛ dɛn go na Shekanda, dɛn go to dɛn Lebanese dɛn os dɛn, go na ɛni faktri, ɛni kɔmpani we, lɛ dɛn go chɛk, lɛ dɛn si aw dɛn de trit ɛmplɔyi dɛn. Lɛ dɛn strɛntin di labor lɔ dɛn ɛn dɛn ɛnfɔs di labor lɔ dɛn, ɛn ɔlso lɛ di ɛmplɔyi dɛnsɛf no se na wok yu de wok, kɔmpani gɛt pɔlisis, kɔmpani gɛt rul, yu fɔ go bay di kɔmpani rul ɛn yu fɔ go bay di kɔmpani pɔlisi. Yu nɔ go de tif de, bikɔs wi de si bɔku we dɛn de tif, dɛn de tif te dɛn de wan brok di kɔmpani dɔŋ. So na dat nɔmɔ, a nɔ wan ol di layn tumɔch. Bɔt we dɛn dɔn bigin, dɛn de in di rayt footing. Di Minister of Labour, i dɔn bigin, di Chief Minister, dɛn ɔl de on the right footing. Lɛ wi de go. Dɛn nɔ pafɛkt. Di tɛknɔlɔji, dɛn nɔ gɛt am. Na manual tin dɛn dis, bikɔs nid nɔ de fɔ lɛ pipul dɛn fɔ de rayt na pepa. Bɔt dɛn nɔ gɛt am, so wetin yu wan lɛ dɛn du? Lɛ dɛn tay dɛn an ɛn sidɔm? Lɛ dɛn du wit di bɛst dɛn kin. Lɛ dɛn du wit wetin dɛn gɛt. Na dɛn fut, dɛn de waka de go, lɛ dɛn de go de, lɛ dɛn de chɛk ɔn dɛn. That's all I got to say, my brother. Thank you very much. Thank you very much, Umar. Yɛs, Bra Tonga, wetin yu gɛt ɔn dis wan? Yɛs, una mɔnin, mi fambul dɛn. A rili nɔ no way wi nɔ de kech ɔp wit wetin gɔvmɛnt de du na dis kɔntri. We wi bin gɛt di nyu prɛsidɛnt we na Maada Bio, i stat di sem prosɛs fɔ go na ɔfis dɛn. I du dat wan ɔ tu tɛm, sem we i tek kamɛra dɛn fɔ sho se i kam fɔ kam chenj tins. Dɛn i jɔs stɔp. I du am kɔpul tɛm. Di prosɛs fɔ mek di chif minista, we na in fɔ bi di CEO ɔf ɔl di dipatmɛnt dɛn, i nɔ mek no sɛns fɔ mek i go grap, i de go na ɔfis dɛn fɔ go si aw if pipul dɛn sho ɔp fɔ wok. A dɔn liv ovasi bifo. A nɔ ɛva mit mi CEO. A wok fɔ big kɔmpni. Unasɛf we de ovasi, aw mɛni ɔf una go se una dɔn mit una CEO kam na una ɔfis fɔ kam mek shɔ se una de na una ɔfis? If yu absɛnt, dɛn go no se yu absɛnt. So dis we dɛn de du na jɔs fɔ mek dɛn se, o wɛl, wi dɔn rɛdi naw fɔ kam wok. Naw yu go wach, i go du am tu, tri tɛm, sem tin nɔmɔ. Dɛn i go go bak to nɔmal. Dis ghost worker tin na tin we bin dɔn apin fɔ lɔng tɛm, sins Sheik in tɛm. Dɛn Victor Foday Hall, na so dɛn mek mɔni. We Momoh bin kam, i tray fɔ krak dɔŋ ɔn dat, Triple A, yu no, yu luk lɛk se yu na bra. Yu go mɛmba dɛn dez dɛn de we dɛn se voucher gate, we sɔm pipul dɛn akchuali go jel. Na di onli tɛm dat a dɔn mɛmba dat Momoh i lɔk ɔp a lɔt ɔf civil workers dɛn we dɛn go jel fɔ di sem voucher gate ɛn ghost workers. Bikɔs IMF ɔ World Bank bin tɛl am se yu nid fɔ krak dɔŋ ɔn di wage bill. Yu de spɛn bɔku mɔni ɛn wi nɔ fil se yu gɛt dɛn kayn woka dɛn na yu dipatmɛnt dɛn. So dɛn bin put prɛshɔ ɔn am we i du da voucher gate we pipul dɛn go jel. So mi nɔ rili fil se i nɛsisari. Ɔl yu gɛt fɔ du na fɔ tɔk to di dayrɛktɔ dɛn. Di dayrɛktɔ dɛn na di difrɛn dipatmɛnt dɛn. Mek dɛn gi akawnt ɔf di pipul dɛn we de wok ɔnda dɛn. Dat na di protokɔl. Yu no, bɔt yu, di CEO, nɔ go go bigin, yu go na di faktri, yu de go se, oke, Kemo de ya tide. I nɔ mek no sɛns. This is just for the camera, fɔ ful pipul dɛn. So mi, a rili nɔ wan dwɛl tɛm on that. A bin wan tɔk tunayt bɔt kush, if a gɛt sɔm tɛm. Recently, gɔvmɛnt kam put ɔp a nɔmba, se if pipul dɛn si ɛnitin bɔt kush, fɔ mek dɛn go kɔl dis nɔmba. Oke, about 2 days ago, wan mi man, i fil se insɛf wan bi investigative journalist. I tek pikchɔ, tek videos of movements of kush, pipul dɛn, usay dɛn de, anyway, usay dɛn de prosɛs am. I go, i de tray fɔ dɔkyumɛnt am. Yɛstade, i de na in os. Afta i kɔl da nɔmba, i se i gɛt ɛvidɛns ɔf, i gɛt ka, motoka laysɛns plet dɛn ɛn whatever i du. Dɛn kam na in os fɔ kam arɛst am. Way? Bikɔs i kɔl. I kɔl fɔ se i gɛt gud ɛvidɛns, i dɔn gɛt laysɛns plet dɛn fɔ pipul dɛn we de muv di kush, udat dɛn de prosɛs am, i gɛt video tapes. Yu no se dɛn kam fɔ kam arɛst di man bikɔs i de tray fɔ ɛkspoz dis kush biznɛs. So, Triple A, wi de jɔs west wi tɛm. Dɛn pipul ya, wi ɔl no udat dɛn de in chaj ɔf dis kush. Way dɛn go sɛn pɔsin fɔ kam arɛst yu we se yu na whistleblower, yu wan tɔk bɔt kush, yu wan gi ɛvidɛns ɔf pipul dɛn we invɔlv in kush? Dɛn sɛn pipul dɛn. Rayt naw, di man, a nɔ ivin no usay i de. Ɛn na pɔsin we a no vɛri wɛl. A nɔ jɔs wan kɔl in nem. Dɛn du di sem tin to Eddie Tayo Temple. A nɔ no if yu mɛmba da man de, we insɛf, afta dis protɛst we wi bin gɛt naw, we pipul dɛn day. Sem tin, i kɔl. A tink na redio sho i kɔl ɔ whatever i du. Di sem tin. Dɛn go fɔ go arɛst am. Instɛd ɔf dɛn wok wit am, na in mek rayt naw da man de, i de on exile. Wi nɔ ivin no usay Eddie Tayo de. So, wi de west wi tɛm. If pipul dɛn wan fiks di sistɛm, dɛn no aw fɔ fiks am. Dɛn tin ya we dɛn de tɔk bɔt na ol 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 tin dɛn we wɔl dɔn taya. Wi dɔn no bɔt am, dɛn no aw fɔ fiks am. I so izi fɔ fiks. Wit naw di tɛknɔlɔji, as di ɔda kɔla dɛn se, yu nɔ ivin nid fɔ du mɔch. Yu kin se pɔsin kam, i du in thumbprint, dɛn no se yu de de. So, Triple A, gud jɔb, bɔt a wish una ɔl di lɔk. Bɔt a nɔ rili fil se wi rɛdi fɔ chenj dis kɔntri. If yu si sɔntin bad, dɛn se kɔl, we yu kɔl naw, dɛn sɛn soja man dɛn fɔ kam arɛst yu. Na ya nɔmɔ a de si dat. Yu go fɔ go gɛt laysɛns. Dis pɔsin nɔ de, so yu nɔ go gɛt am tide, kam tumara. A go Guinea dɛn dez ya. A go spɛn 2 dez na Guinea. A nid sɔm pepawok dɔn. Dɛn du am fɔ mi rayt de. A dɔn go Ghana couple months ago. Yu nid pepawok, dɛn de du am fɔ yu rayt de. Na dis kɔntri nɔmɔ a si, dɛn go tɛl yu se manija nɔ de tide o, kam tumara. I wish you luck o, Triple A. Bɔt dis kɔntri, a nɔ tink wi rɛdi yet. Na dat nɔmɔ a gɛt fɔ yu dis mɔnin. All right, thank you very much, sir. Batunga. Yeah, thank you. All right. Wɛl, di Salone we wi want, na in wi ɔl de envisage fɔ. Na in wi ɔl de rut fɔ. Bɔt ɔda man in yon, yu tink to se i nɔ kɔrɛkt, yu yon na in kɔrɛkt. Ɛvribɔdi gɛt an aydia. We dɛn se fɔ kuk, ɔlman gɛt di we i de kuk. Sɔm man de put ɛvritin na di pɔt, i put am na faya, lɛ i bɔyl. Na di sem pɔt dɛn de go ɛn na di sem bɛlɛ. Sɔm man no, na bay stej. Put di wata fɔs, pɛpɛ, yabas, mek lɛ i bɔyl. Leta i put pamayn, leta i put fish, i put di plasas. Ɛvribɔdi gɛt di we i de kuk. Bɔt wetin di desired result na fɔ gɛt soba sɔs. Wetin mek a se dat? Di chif minista tink to se na di we dis we i go go. Bɔt wi ɔl dɔn pɔynt awt di difrɛn tin dɛn fɔ lɛ i pe atɛnshɔn to. Lɛ i pe atɛnshɔn to di difrɛn tin dɛn. Bikɔs ghost workers, mi, a want fɔ biliv se dɛn bɔku pan da list we i se. Yeah? Bɔt na ya na Salone. Wi go kɔntinyu fɔ du, fɔ du wetin wi de du na ya ɛn blo di wisul, sound the alarm, ring the bell. Lɛ Gɔd ɛp Salon, lɛ Gɔd ɛp wi. Wi go de bak tumara. Manija nɔ de bikɔs i wan go di rayt we. Uman na Minneapolis de se, dɛn de se manija nɔ de bikɔs i nɔ wan pafɔm, yu no, i nɔ wan gi di kɛtɛkɛmu. Na in mek dɛn se manija nɔ de. Go kam bak. A jɔs eksplena to yu na ya. In Sierra Leone, i nɔ izi o. I nɔ izi. Bɔt sɔm ɔf wi nɔ de diskɔrej. Nɔ de diskɔrej. Mek mi se, yɛri risɛntli se most pipul de kuk wit chakol, no mɔ wud. Yɛ, unless pipul de kuk wit wud naw, dɛn gɛt wetin dɛn kɔl Wonder Stove. Tɛl yu se yu de yuz smɔl kok, yu de kol, i de kuk dɔn. Dɛn stil de sɛl wud, wud de, lɔri de, bɔt mostli na dɛn bekri dɛn, ɛn dɛn de yuz wud. Fɔ pipul dɛn naw, na kol. Na in mek kol naw sɛf, di prays dɔn tɔn bɔy pikin. Aw yu de gɛt kol? Yu gɛt fɔ kɔt tri dɛn dɔŋ. Bɔt wi gɛt dis yɔŋ man we insɛf de du in yon wok fɔ gɛt manufactured coal. Fɔ gɛt dis land, in wi layftɛm, wi go si satin tin dɛn kɔrɛkt. Frɔm Olite go usdɛn? Waterloo. A tɔk mi yon bifo a kɔmɔt ya. Frɔm Olite go Mɔnde mɔnin bay dɛn 7. Te naw layt nɔ kam de. Na jɛnareta wi de yuz rayt naw, just for security purposes. Bɔt a de wok ɔn fɔ gɛt sola. Siriɔsli. Bikɔs aw di layt sɛf de biev so naw, mba. Fɛn sola ba de. It's sad se dɛn rɛdi fɔ chaj wi dis smɔl fɔ blakawt. Ɔ lɛf dan de, Satide a de kam de. Wi go de bak tumara, ya? Tɛnki fɔ yu ɔlwez biliv in Sierra Network. Till we meet again tomorrow, Triple A se tata.